E fiafia lasi ai loku loto kāiga, kua tou toe fakatasi mai ki le tasi lenei emisio foʻou a Talatuku i Futuna nei. E tou nofo nei loa i Ono, i le fakolo o Tuiasoa ti mo Fainuvele. Ti konei loa Talatuku o Ono ka kotou mamata mai ki ai, e tou kamata i le fale tauasu i Ono ki le fai fakamatala atu a le potu fakaʻaliki o Tuiasoa, o ʻuiga ti mo le launiu fakaʻaliki lenei o Tuiasoa, a leia ki lona isitolia ti mo lona maʻuiga i fenua nei. Oki ti siki mai tatou ki le kapela o Sagata Telesia, ko le tasi aia ulufaga o le kolo nei, o masau tafito la mo le potu matuʻa lenei o Sosefo Lavatoga, i lana fai fakamatala atu o ʻuiga ti mo le temi na laga ai a le kapela nei, felaʻaki ai ki ona faigataʻaʻia, ti mo le tagata na tufugaʻia foki a le gaʻoi tapu nei. E toe i ai foki mo le talatuku o le tagata o Ono nei, ko ana gaʻoi fakakelekele mo ona fai puleʻaki ia la ki le maʻuli o ana fanau i aso fuli, ti mo ona faiva kesekese, e tou ano fakafelavei ki ana ausiliako. Soko mai tatou foki ki le mataga e tou ano loa ki Asoa, o mamata ki le faiʻugu taʻutagata lena o pāpā e tuʻu i ai, leia kāiga e kau ki mataga lalasi o Futuna nei. E tou logo ai ki lona fakamatala, a lenei ka fai atu e le potu fakaʻaliki lenei o Fainuvele. Oki ti soko mai tatou ki le kina ʻaliki o le fenua nei ko le sua, e tou fakatasi ai ti mo Siliako Nauefaʻi, ke fakasasa mai a lona fai, mei le kamataʻaga ki lona temi kua fakaʻaogaʻi ai, ti mo neʻa fuli ala e ʻaoga mai ki ai. Toe fai a le tasi fakafelavei ki le ʻulumatuʻa lenei ko Gututauava Sosefo, o ʻuiga ti mo le fasiga maʻuli o le temi muʻa kua sili atu, o kaku mai ai ki le temi nei. Toe i ai foki mo le talatuku o latou ko fafine, e tou fakatasi ai ti mo le tinana, pe ko le tupuna lenei ko Paulina Lavatoga, e kotou mamata mai ai ki ana gaʻoiʻaga fakafafine fuli ti mo ona faiva kesekese e fai i lona maʻuli katoa lenei, ti mo ana fai puleʻaki ala ke tokoi tuʻumaʻu ai ki lona soa, ki o la maʻuli i aso fuli mo la fanau, felaʻaki ai ti mo la gā mokopuna. Toe i ai mo le tasi ake fakamatala kāiga, kae toe fai atu e le potu lenei o Pagatele Petelo Suve. Ti e fakaʻoki atu loa a Talatuku o Ono nei ki se lotou fakafiafia, na ko le fenua e foki o le masolo, e kamata ki le sua lau matuʻa, ti tukutuku malie atu loa ki lotou gā maka taufai. Ti ki le anoʻaga o le kamata o le felavei lenei a tatou kāiga, e tou ano o fakafelavei kia laua tautaina, ti mo le lā kakai i Ono nei i lotou falefono lenei i Ono, kotou mamata mai. Ko le tapuaki la mai lona logo e le matagi. Oi ko le mataga ka te uka ke la ka fano se e ke kolo tae. Oi o mamata i le tano a le ke la i le paepae o ne o le ke. Tasi maʻataga la tagi a gogo e toʻo noa. Oi le alofa feafi manogi le falasola. Oi le alofa e manogi ko le foliata. Fafine liliki o lalo ua la fano koutou ki faiava. Tiotio noa ki le moana la kua ʻave le lafi ki taua. Oi se na soli e le kau matuʻa la fakaʻoki o lotou valea. Oi le alofa feafi manogi le falasola. Oi le alofa e manogi ko le foliata. Se liliki ko le tiale la nei matou ku toe kole. Oi toko foli mai au fafine la ke matou soa i loto vele. Oi la e fakamama. uta a le kava o Tuiasoa. Mai le vai ki Muʻa, kae ʻaumai se maʻaga ki loto. Kava ko Kititagi. Mālō Kititagi kava ku matuʻa. Tuku atu ki loto o palu. Kava ka sui. Sui ke tonu, ke manumanu, ke maʻuli mālōlō Tuiasoa. Maʻuli mālōlō Fainuvele. Maʻuli mālōlō Sosefo ti mo le nofo a koutou kau matuʻa katoa. Maʻuli mālōlō Punovisia ti mo le nofo kakai makeke katoa o le fenua Fainuvele mo Tuiasoa. Mālōlō mālie mo tauʻatapu mai uta. Ti faki loa tatou saga telesia ki le Atua, ka tou maʻuli agatonu. Tuiasoa, kau fakatilou mo fakapoipoi atu i le pogipogi usu nei ki le nofolia o lou puni fakaʻaliki la. Kae teuteuʻi mo tokonaki lou kava fakaʻaliki mei uta. La ki ai a fakaʻapaʻapa Sosefo e momoli atu kiate koe, kae nofo le kau matuʻa katoa o le fenua o tatou. La ki ai ki le potu lenei o Nopeleto ti mo lia nofoʻaki o le makeke o Ono nei. Kae Tuiasoa, i le pogipogi usu nei e momoli atu a fakafetaʻi mo fakamālō ki lou potu fakaʻaliki la i le igoa lia o le kau matuʻa ti mo le kakai katoa o Ono. Mālō Tuiasoa le anoʻaga lia o lou maʻuli. Mālō mo le anoʻaga lia o lau faʻa kātaki. Kae tafito Tuiasoa lia lau fai ulufaki. Tafito foki Tuiasoa ti mo lia lau faʻu atu i tafa o le aliki sau mo ou fetaina faʻu. Ti mo lau maʻua fono i lenei a lakaga. Tafito foki lia lau pato folau mai na ke taka i tuʻa puleʻaga ki le maʻuli leia o le telituale o tatou. I ni fai alofa le Aliki o solitumaʻu atu a le mālōlō ti mo le makeke kiate koe. Fakatalitali ai a lāmamae mo kinakinauʻia o le lakaga nei. Maʻua ai lia lou mālōlō mālie i lenei pogipogi usu. E felaki ai a fakafetaʻi Sosefo e momoli atu kiate koe kae nofo le kau matuʻa katoa lenei o Ono nei. Kau matuʻa, mālō le anoʻaga lia o le kotou maʻuli. Mālō mo le anoʻaga lia o le kotou faʻa kātaki. Mālō mo le anoʻaga lia o le kotou fai ulufaki. I nei alofa le Aliki o soli atu tuʻumaʻu ki le potu matuʻa la. A la maʻua o koutou e tuku atu, tafito lia le faʻu fenua a koutou. Mo lia le alofa tuʻumaʻu o le Aliki o soli atu le mālōlō ku mafai ai lia le kotou kaku mai lenei pogipogi usu. I la koga la na fakakolekole atu ki ai a māua tautaina mo Tuiasoa ki ai. Koia e avatu ai a fakafetaʻi o le aso nei ki le potu lenei o koutou kau matuʻa. Ke felaki e fai fakamālō ki avatu ki uta, Nopeleto, kiate koe ti mo lia nofoʻaki o le makeke katoa o Ono. Kau tagata, mālō le anoʻaga lia o le kotou maʻuli. Mālō mo le anoʻaga lia o le kotou faʻa kātaki. Kae tafito fakamālō atu ki le anoʻaga lia o le tuʻulaki o kotou maʻua makeke i fenua lenei o koutou. I nei alofa le Aliki o solitumaʻu atu le mālōlō i lenei pogipogi usu. Ke mafai ai lia kotou kaku mai ki la fakakolekole kua tuku atu ki uta. Maʻua ai lia kotou mālōlō mālie i lenei a pogipogi usu. Tuiasoa, ko lenei a i le pogipogi usu nei a lou suʻa kava fakaaliʻaliki kua teuteuʻi e lau kakai mei uta. Tuku ake ia ki a saga telesia e solitumaʻu mai ki le potu fakaʻaliki lenei o se loto makeke, se kātaki feʻauga ki lia fakatalitali o mamae o lenei a lakaga. Kae tafito lenei a aso a lia kua takatuʻu ai a le kolo o ʻUiga i Faʻe ti mo koga la kua fakasoko. Manuʻia le aso nei Tuiasoa kiate koe. Manuʻia ki koga la ka ke aga o fakasoko. Kae teuteuʻi mo tokonaki lou kava fakaʻaliki mei uta. Loku gatoʻaga e Tuiasoa. Uma kava. Tokonaki kae fakatau. Eka. ʻAumai ia ki muʻa nei ma Tuiasoa. Eka. ʻAumai ma Sosefo. Fakafetai nei ma Fainuvele. Tuku ake ma gutu. Aumai ma Aposio. Kava i Tuialuga. Toko tou meʻa ta tuku atu kava mano peleti. Tilou mo se fakapoipoi lasi ki le nofo le mamalu fakafenua. Mei Alo nei ki Sigave o felaʻaki ai ki Uvea. Kae i le faigamalie leia o le pogipogi nei o tupu ko gaʻoi nei kua fakasoko. Kua matala faʻi a le maʻuli leia o tatou. I le pogipogi nei ko au ko le Tuiasoa o Ono nei i le temi lenei. I le masina o Sanuali o le 2014 na filifili ai au e le famili. Ti na fakanofo ai au e Ono nei ke kau nofo o taki ki le maʻuli leia o le kakai o Ono nei, mei le tagata ki le fafine o felaʻaki ai ki le fanau. Ti le anoaga leia o le pogipogi nei, e feala ke kau kolekole atu le se mafai kau liliu ki muli ki le isitolia leia o le koloa e tau i loku tuʻa i le aso nei. Ko lona anoaga ko laku fakaʻamu, ko tati sio tuku gutu leia o loku koloa la e kau loto ke tuku fakafelaʻaki faʻi ki lona tupu mai leia e tupuʻaga la. Ko ia ko le neʻa tasi e kau aga o fai i le aso nei e kau aga o soko a la maʻua na ka fakasoko e latou na aliki muʻa atu, o kaku mai ai ki le aso lenei ku kau nofo ai o taki i le fenua lenei. Leia e kaugamalie e lagiʻaki ki ai a Fainuvele. Faʻu ki ai le kau matuʻa, tali fakalogo ki ai a latou nei ko le kakai makeke. Ko le agaʻifenua ai o tatou e le kisi toe mafuli. I ai foki temi e kau fakalogo ai ki le lagiʻaki leia a Fainuvele. Ka ki le maʻuli leia o maua i le fenua nei, ko au e fono i fono lasi a Sau mo le kau aliki e faʻu. Ti kau au o tuku mai ki Fainuvele ko ia e lagiʻaki ia kakai o le fenua nei. Ko lona gatoaga ia. Ko gaoiaga la, na laga la i loku temi. Ko kamataʻaga leia o le ekelesia la, ko le na faʻufaʻu ia a leia ke fakaʻigu se ekelesia fakamalumalu ki ai a le ʻufaga lenei, matou lenei a Saga Telesia. Ko temi lenā aʻaku la ko Tuiasoa Atonio ko ia le kau fakaʻapaʻapa ki laua e taki temi nei. Fainuvele Sosefo. Ko ia leia ko laua na aliki na temi nei sopo atu au la o Mauifa. Ti ko le na felogoi ia ki laua mo kau matuʻa. A lenei ke fakatuʻu se ekelesia, fakamamalu ki ai le ʻufaga, ta ko le ʻufaga matou la na tuʻu i le aso. Ko na faʻi kamataʻaga leia o le faʻufaʻu leia a matou fakatautāina, temi lenā, a lenei ke fai se ekelesia muʻa o fakamamalu ki Saga Telesia. O filifili leia e Ono a lenei le ʻufaga la. Ka se ko le ʻufaga lenei na manatua a Tuiasoa i muʻa atu mo Fainuvele i muʻa atu. Se manatu latou ko lenei le ʻufaga ke aumai loa i Ono nei. Na felogoi loa laua i na temi la, felaveʻi mo temi o Pate Penato. Ko na temi o Pate Penato la, kole laua pe se aumai le ʻufaga lenei ke ʻufaga ki kolo nei Saga Telesia. Fakaʻui loa le Pate Penato, aumai loa a le ekelesia la, o ia a le ʻufaga la, aumai tuku i ekelesia kae siso loa a lenei paʻa mei uta la, aumai loa le ʻufaga la o tuʻu i ai. Ko kamataʻaga loa ia o lua o ʻufaga Ono nei. A Saga Telesia mo Maria Penatita i Loka. Fakatuʻu lea o le ekelesia la, na kamata ia i 2002 la. O kaku mai ia ki 2003, fakaʻokiʻoki e gaʻoi la. Fakatapu loa e 2004, i na ʻuluaki aso faʻi leia o le ulufaga lenei, a leia o le ʻuluaki aso o Sagata Telesia. Na loto loa matou ke fakatuʻu lenei le ekelesia la, ka na lasi foki a fesagai a kau matuʻa mo ʻiki, e le ekelesia fakapalokia lenā e tuʻi kolā e tuʻu i Ono nei. Ti ko matou leia na pati ko le ekelesia enā ko le ekelesia fakapalokia. Ani malie ke le lagaʻi mo se gaʻo se ekelesia, ke fakamamalu ki le ulufaga lenei o Sagata Telesia o fakolo nei. Ko le paki lesi faʻufaʻu e mei Sigane. Ko le paki ni na tosi faʻi e le voso oko. A lenei paki. ʻAumai loa, sili ako loa leia ni tufuga i gaʻoi. Sili ako na tufuga ki gaʻoi la, ka kau maʻoi faʻifaʻi mo Tuiasoa Atonio, Fainuvele Sosefo. Tuʻi sa fakamalino e fono tonu i na laga. Ko ia leia e faigamalie ai a lagaʻi leia o le ekelesia la, ko na temi leia na fono ai, a tuʻi sa fakamalino. Ko le gaʻoiaga lenei e sona falā ke lagaʻi ai lenei a kapela lenei o le ulufaga lenei Sagata Telesia. Ko na haʻi fanaki leia a matou fakatautaina, tuʻi sa fakamalino, fono tonu i na lakaga. Ko koga lenei ka kau kamata atu ki ai, ko le ʻuluaki muʻa, ko au, ko loku igoa ko Siliakonau. Tupu mei oku matuʻa, o pale mai ai a maʻuli. Faifai mai, kaku mai loa ki temi ku lasi, ku maʻua loa mo fimatuʻa, avaga. Ti ko ma maʻu tamatuʻa, ko ma fanau loa, ko tokafā. Ko leia loa nofo mai ki le anoʻaga o le maʻuli mo fakatitio mo le afa o le maʻuli. Kau kamata loa ki la faʻi gaʻoi na kotou tio ki ai, gaʻoi fakatufuga. Ko laku ʻuluaki gaʻoi ai. Ko fagai manu la, ko gaʻoi tafito muʻa ia tagata ʻUvea mo tagata Futuna la, ko fagai manu mo faisaga. Soko mai loa mo le gaʻoi fakatufuga, ka ulu mai ki ai. Kamata mai, ko laku fakatitio loa, e maʻua ia e foki mo maʻuli. Ti ko leia manofo tau matuʻa la e gaʻoi paʻaga le fimatuʻa, ka ki laku fakatitio ai, e se mafai loa e le fimatuʻa la e fakasoko fulifuli ai a neʻa la e ma manatu ki ai. Ko ia o kamata mai e laku gaʻoi fakatufuga, auai e tokoi a gaʻoi fakatufuga la ki maʻuli fakafamili. Ti mo tokoi muʻa ki fimatuʻa la. Auai. Soko mai ai loa maʻuli, toe fano le fakatitio ki le lagalagaʻi leia o le maʻuli la, e se tonu ke gato loa ia lenā le ʻuluaki pasina. Ia na toe kaku ai laku fakatitio ke toe fakaʻui maʻu tau matuʻa a se tasi ake faʻasiga masini. E au la ia tuʻu mai lenā e fuʻu ai. Faigaʻi atu, ko lava. Ti sakinake loa i lenei a laku nofo la. I teitei gaʻoi paʻaga fai maʻu tokolua. I laku kamata tio ki ai na kau nofo ai a fakaʻamuʻamu pe ko ʻafea maʻua loa se masini fana. Ku tio mai loa koutou la, ku tuʻu tou la i muʻa masini. Ko lenei masini la ku aga ia o saʻo mo tasi a mo ʻiki faʻasiga gaʻoi. O kamataʻaga la ia tonu ke ano mo se meta mo se 4 fiti. Ko lenei loa masini la ku nofo fulifuli faʻi a mana neʻa la e au fua la fakamaʻuli, fufua, fai au gaʻoi. Ti kolo ko fakaanoano loa masini. Ka ko masini lenei na tio au ki ai i tosi. Maʻua loa mei Niu Sila. Ko fasiga fakaanoano ki ai, na tānaki fasiga falafala. O fakaanoano, ti ano tonu mo au ki Numea, o ano mo au ki Litepa, o ano tio i saʻele fasiga masini. Ko masini loa lenei e ʻaoga tāfito ki Futuna nei, ko lona ʻuiga. E tio mai fakatou le na futa a matou le faʻuva. E ni ala, ko masini lenei, e ano ia o fafala ʻakau la. Ka ko ʻiki ake masini, ko fala ʻakau la loa ia e tatou ʻaumai ki masini. Ka ko lenei, e amo loa e matou ia, o ʻave ke matou a fasi fala ʻakau, ke ʻave ia. Lenei ne fai kotou tio, e tuʻu mai tatou. Ko taʻaga loa o le afa o fala ʻakau. Ko le ʻuluaki muʻa, ko se kilisitiano e ʻau ko se la ʻakau e loto ki ai, pe ko sona fale, pe ko se asini e fasiga nei. Ko lia lolo loa o la ʻakau e loto ki ai. Pe meta 6, pe meta 5, pe meta 4. Kapau e meta 6, ti ano loa maua o afa loa se fala ʻakau la ke tautonu foki mo le fua leia na tuku mai. Ti ko nei paʻaki na tio a koutou ki ai, tuʻutuʻu e maua fala ʻakau lenei ko na i lalo. E kamata afa atu loa e maua la i muli tafito lia fala ʻakau. A fua la. Kapau e tuʻutia atu le faiʻaga la ia i sona gā popo. Ti oki, ti toe siki atu a fua la ia. Ko kaku fai aki lakaga lia ko maʻua maua ko malie la. Ti tuʻuti loa mo lia potu, ko lakaga loa ia ka teuteuʻi loa fala ʻakau la ia ke isi. Ti fasiga la ʻakau loa i tou maʻuli masani la. Ko la ʻakau la nei ai fai la ʻakau mei temi, mei kau matuʻa la na lotou ʻaoga fakaʻaoga. Ti ko lenei loa temi foʻou la. Ti ko lenei gaʻoi fai e au la na kau ʻaoga o fai a la ʻakau fulifuli o ʻaoga o isi gā potu la ʻakau kesekese. O ano loa mo tea o fai lana sivi. Ti na toe tuku mai loa ia. O la ʻakau fulifuli, ʻaoga fuli e se fala ʻakau fua, e se la ʻakau e veli. Ka ko lona ʻuiga loa fuli ia. Ko la ʻakau la loa ia loa lona temi sele. A temi sele o le la ʻakau, mo temi sele o le la ʻakau. I lenei loa gaʻoi fai au ki la ʻakau la, le afa o la ʻakau. E se patia ko muʻa ake na maʻu fai foki anei, ka ko lia lona ofi la, ko faʻo fai ke oki. Ka ko lenei loa la ʻakau e naʻa mei motu la. Ko neʻa ia ko fani fakatagata oki ai. Ka i ai loa fua lona malaʻiaʻaga, ko lona faigataʻa. ʻUluaki muʻa, e mamaʻo, ku mamaʻo fai a maʻua o la ʻakau la. Ti mo lia fai, e mafai foki le ʻave o masini nei na ʻaumai e au la, ki Saʻavaka. Ko lona fasiga ʻave ke ʻave i moana, i se vaka. O sao ake i Saʻavaka, o isi mai e ana la ʻakau la e malie ku tio malie fai koutou i le ala lenei tatou e nuki loka la. E na fai tatou i lalo o la ʻakau. Ti ko au la foki e kāiga. Ko le aso lia e nuki loka la. E se siki loku matamata ki la ʻakau la mo laku manumanu, falaʻaki ake loa e, ko laku la e fakakaukau. Falaʻaki ake loa e nofo mo masini la e i ai. Tae malie ake ana la ʻakau la, ti sasako, ti fuʻu lalasi, ka ko lenā fai lona malaʻia, ko faigataʻa. Lona kamataʻaga o laku ia fia fai ki ai. Ko au foki na tupu au o muli saʻele i loku tupuna, ko lana gaʻoi lenei. Ka na se fakafeneʻeki loa lana gaʻoi la. Ko gaʻoi lenei na fai e la, ko tā o kumete, fatuʻu mo se fale, ko tā la ʻakau, ki toki, na fasiga fuli. ʻAuai, ʻauai, ti aga loa au soko. Ko gaʻoi lenei e ko gaʻoi pakia. Ti mamafa lona fakaʻusa e tae tio mai fakakoutou, e nofo nei tatou la le ʻUvea. Ka ki te au loa, e se pati au ko se gaʻoi pakia, ko loku e fia fai. Ti masalo au e kau mate. Kae na fai loku loto fai ke fai au gaʻoi, le tau tuku mai fai mo gaegae, kae fia fai au ki gaʻoi. Ko lona ʻuluaki loa, se nake, i le fai pati fakafutuna tatou, na tupu au la mei famili tā la ʻakau. Ko tagata ono la ia. Tasi lenei gaʻoi tonu ke fai, ko tofuti. Ko lona ʻuiga, ko magiti lenei e tō ia i gane fufuli. Ka sene ko magiti lenei ia. Matou ala i aso nei. Lenei magiti ko futi. Malie ki paki la i ka. Ko vaega lenei o tatou nei e pati e se gaʻoi falā, e gaʻoi fakakelekele la. Ko vaega pakia. Ki te au, e fakalogo faʻi ia fakanoano maʻuli o tagata ki lana fakakaukau. Talie ko neʻa fufuli ala e fakasoko la e fakalogo faʻi ki tagata. Talie naʻa fuli faʻi ia neʻa la e ke fai, ka ko tagata la faʻi mulimuli ki ai. Kapau ko tagata leia e ano i pati leia e fai e tou tupuʻaga, e faʻa kātaki, ti faʻa fai, ti e mafai faʻi ke na aga maʻua neʻa fufuli. Ola ka tou. Lenei mo gaʻofi vaoa ko e o talu. E tou nofo nei i Lafua, i le mataga lenei o Ono ko le Faiumu. Ko le ganeʻa lenei na fai ai a le taʻu tagata i muʻa. Ko le taʻu tagata ai e tasi o lenei a le fenua la na fakasoko i aso nei. Ti ko le taʻu tagata lenā, ko lona tupuʻaga o le fai o lenā taʻu tagata la. Ko leia le ma fia fai mo sau taʻo ki le launiu lenei kua nofo mo Tuiasoa i le lakaga nei. Ko lona anoaga ko le launiu lenā, ko Tuiasoa na nofo i ʻaluga i Mataʻuta. Ti ma aga fakatupu a le taʻo leia ke fakasoko, pe se puli ai a le Tuiasoa la i aso nei. Faifai a le taʻo lenā na fakasoko, o kaku ki le fakaʻoki leia o toe faʻi a le tau tugaʻane ti mo le gā toe ko ikiiki. Fakasola loa e le fili matuʻa a le tau tugaʻane la o sola ki Loka. Kae tuʻu ake fili matuʻa la o toʻo a le gā toe la o pale atu ki le mea. O feneʻeki a le pati a le fili matuʻa la. Sau taʻo ko lenei a le kasoa la e tuku i loto o le kete la. Lenā o ka talu mei lenā le aso, mei le aso la o kaku mai ki le aso nei, ka ko le masau o sau taʻo na fai ki fili matuʻa la i lenā a le aso la. ʻAumai a le kasoa la kau aga o tausi, kau lasi ti o tuku atu ki famili Tuiasoa la. O kaku mai ki le aso nei mo le nofo faʻi a sau taʻo, ti mo le aliki la o kaku mai ki le aso nei, ki lenei nofo lenei a Sosefo Matuku. Lenei a ganeʻa ta ko le igoa leia ko le Lafua la. Ko le ganeʻa ia na tupu lona igoa fenaʻaki la ta ko le ganeʻa na lasi ai nofo tagata. Ko ia leia e igoa ai ko Lafua. Ti ko leia le lakotou tio mai ki lenei a le Faiumu kua tuʻu i lenei a le ganeʻa la. I usu fuli, ko loku maʻua ia oʻoku lenei le aliki oʻoku la, ke ano ki le famili la o ʻaumai a tagata, o ʻaumai o taʻo i lenei o paleʻaki ki te ia leia e lasi, a ia leia e pati atu oku sau taʻo. Ko ia i usu fuli e ʻaumai ai, tio pe fai kotou ki le lasi leia o Faiumu la. ʻAumai tagata la o taʻo ki ai, ka ko na lakaga la ko temi e vovosa i tafiti, o ʻaumai faʻi o ʻaʻa i tafatafa fua ke kina ai a lenei a le tagata na ʻaumai o taʻo i leia aso. Ti ko le anoaga leia o lenei a le Faiumu. A leia na kau tuku atu ia ko e tuʻu i Lafua. I muʻa leia o le ʻaumai o le tagata e kau ano afa mai o ʻaumai o taʻo i teuteuʻi i lenei o taʻo ki le umu la. E ʻave muʻa ia o tuʻu ti le ue leia o fakavāvā, o laku a na koga fuli ala e veveli ki lalo. E igoa nei ganeʻa la i lenei lakaga la ko ni puʻelo. Ko igoa nei faʻi i ai, mo le ivi o le tagata e laku fuli ki ai. Ti ko leia le solo mai o le taʻu tagata. Amanaki au na gato faʻi a le taʻu tagata i temi na maʻua ai e sau taʻo a le koloa. Ko le sosolo mai leia ki muli la kau amanaki faʻi leia kaku mai o le lotu ki Futuna nei. Ko leia tio lotu ki leia ko i fai faʻi a le taʻu tagata. Na lotou fakakaukau ke tio ia ke na saga ia se manu e taka i lenei fenua motu o tatou la, ke aumai, a lenei loa e faga i Futuna nei ko puaka, ke tupu ai a se maʻuli mo le fenua nei, ta e se tasi ake foki a manu e toe maʻua ke maʻuli ki ai a Futuna nei. Ko leia le nofo a māua tautaina mo Tuiasoa. Ko le mataga lenei e ma fia neʻaneʻa ai, ko le anoaga leia e ma tokatasi ai i Futuna nei. Ko le anoaga leia ko taʻu tagata na faifai i lenei potu fenua o Tuiasoa. Ti e ma fia neʻaneʻa ai, fia sā ai foki a le potu leia o māua. I le anoaga leia i lenei a le temi foʻou kua tou nofo i ai. Ki le solo mai o mataga a le fenua, a le kau tulisi o au o mamata mo tio ki lenei a le faiʻumu lenei na taʻo ai a tagata i leia lakaga. Ko se koga e fulumalie ti mo leia ma fia neʻaneʻa mo Tuiasoa i lenei maʻuli o māua ti mo le kolo o māua. Attention. E matou nofo nei i kele i Siʻa, ko le kolese lenei a leia igoa ko Siʻa. Ko se koga na faigataʻa foki i lona afa i le temi mei le 88 o kaku mai ki le 81. A leia feafaʻaki o se kele ke maʻua. Ko lenei na fakaʻio ki ai a Tuiasoa, fakafimalie ki ai a le kakai, ke lotou ke maʻua se matapuna falā ke maʻua ai se maʻuli mo le fenua lenei ona Tuiasoa mo Fainuvele. Na tonu faʻi Tuiasoa ke aumai la le fale sekola ke fakatuʻu mai ki ai, ta ko ia faʻi e pule i lenei fenua a ona. Ko ia i leia na loto ki ai a le kau matuʻa ti mo Fainuvele, ke aumai la ki lenei, na saga e feala ai ke toe, na ko leia faigataʻaʻia o le fenua i le nofo i tai talu mei le afā a leia na fakasoko i le 86 ko le Akata. Na tio ai faʻi a Tuiasoa ki le faigataʻa leia o le pale o le galu i lona kolo. Faigaʻi ke aumai a le kolese lenei, a le fale sekola lenei ki ʻaluga nei, pe se feala ke mafai ai le au o le vai, ti mo le uila, ke mafai ai le se pale mai ma le kakai lenei o ona, o nofoʻi a lenei koga kele o ona i ʻaluga nei. Ka ko koga e lenei a le lakaga nei kua kaku faʻi ki ai a le femasauʻaki a le fenua, ta ko kele maʻua faʻi e ʻiki. Ka na ko se fono lasi leia ma Tuiasoa na fakasoko i lena lakaga, na fakakolekole ake ai a Tuiasoa ke pale mai a le fenua ki ʻaluga nei, o au o maʻuli i ʻaluga nei, ta ko lenei a le fale sekola kua aumai, aumai a le uila, aumai a le vai, muli ʻaki mai ai mo le telefoni, ko malilie fuli ana kua maʻua i lenei a le ʻaluga o Ono, a leia na loto ki ai Tuiasoa ke pale mai le fenua o nofoʻi. Ko le anoaga leia kua lasi foki mo famili i Ono nei, kua maʻua olotou maʻuli, lagi masalo lagi kaku ki le tino 15 pe tupu fā latou e gaʻoi i lenei a le fale sekola. Ko ia kua fiafia ai a nei famili, ta ko lona anoaga leia na soli a le kele a tafa o le fale sekola kia Fainuvele, ke nofoʻi e lana, e kakai lenei a lāua, ka ko loto o le fale sekola lenei fua kele tuʻu ai a le fale sekola, na soli ai ia ke ata ki le famili o Tuiasoa faʻi. Ti amanaki ko leia le nofo leia a tatou, ko latou nei e gaʻoi, ko le tuʻu leia o fale sekola, lagi ko le tuʻu ai ia ki se temi a lenei ka au. E se temi feala ke toe fakakaukau pe ke toe avatu ki se tasi a koga neʻa, ko le ganeʻa lenei ku soli e Tuiasoa, ke fai ai faʻi a nei koga ko le sekola fakapuleʻaga, ti na se ko se kele na totogi, ka ko le kele na soli noa e Tuiasoa, ke tupu ai a se maʻua o na faigamalie ko le vai mo le uila, ke pale mai ai kakai lenei a lāua mo Fainuvele, o au o maʻuli i tafa la o le fale sekola. Na nofo matou mei muʻa, ko le kolese e tasi i Salauniu, i Sigave, e tuʻu i Sigave. Faifai mai kua ʻapi a toe sekola i Futuna nei, ti afa mai ki ʻAlo nei, se kele ki Tuiagaifo ti mo lana kau aliki. Pe se kele i ʻAlo nei ke feala ke fakatuʻu ai a lenei fale sekola, a lenei a le kolese lenei i Siʻa nei. Fai atu i leia le feafaʻaki, ko Tuiasoa Kalepo na fakakolekole ki le kau aliki, e maʻua e ia le kele, e tuʻu i ʻaluga nei, a leia i Siʻa nei. Ti na kole atu ai faʻi a Tuiasoa ki le kau aliki, ke tuku muʻa ke au o fai sana fono, ti mo le kakai lenei aʻana ko Ono, felaʻaki ai ti mo lona famili. Ko se koga e faigataʻa i le kamata ka na femasauʻaki faʻi a le kau matuʻa ti mo le famili, o toʻo tonu ke ʻaumai a le faleseko ki lenei, ke maʻua ai ni faigamalie, tafito ki le ʻaumai o le vai, felaʻaki ai ki le uila, ti mo le ia le ʻaumai o le telefoni. Ko lenei a le faleseko la kua tuʻu mai mei le kau ʻamanaki faʻi mei le kau 88 o ʻau ki le kau 91. I na fetuʻu la na gaʻoi ia i na kamata la ko fale faʻi e lua. Ti oko mai ki le Mafuike, solo a na fale la ti toe gaʻoi mai ai a nei fale e tuʻu nei i lenei lakaga. Tasi a potu e feala faʻi i le nofo a matou i Ono nei, neʻa fulifuli e soko i fenua lenei o Tuiasoa, ko Tuiasoa tokatasi e pule. Ko ia e fakalogo ki ai, mei Asoa, mei Asoa kaku mai ki Ono nei, ko Tuiasoa tokatasi e pule, fakalogo ki ai pe ko lona kele. Ti mo matou nei e neʻa logo ai e kau aliki i fenua nei, ka ki laku fakalogo leia ki Tuiasoa, e fai faʻi a laku fakalogo ki ai, i neʻa fuli a la o le fenua lenei o maua. Ti ko loto o le faleseko la lenei, ka i ai se koga e tōtō pe i ai se neʻa na soko ki ai ko se tuʻutamaki, ko le potu faʻi leia o Tuiasoa la, e ʻau o felogoi mo le pule o le seko la, pe ko le kau gaʻoi lenei e gaʻoi i loto o le faleseko la lenei i Siaʻa nei. Ko le fakaʻamu leia aʻaku la, ti mo le kaʻau leia o lenei a le faleseko la, kau ʻaga loa ia, kua feʻaveʻaki lenei a lakaga la e le puleʻaga, a le lavaki mai leia o le fenua. Potu leia e kau fakaʻamu tuʻumaʻu faʻi ki ai, ke tuʻumaʻu a lenei a le faleseko la. Kae tonu ke i ai se fakatiotio ma latou nei e pule atu i le faleseko la tauʻaluga. Na ko lenei a le kalasi leia seconde kua fai nei i Siaʻa nei, pe se feala ke toe fakaulu mai a ni iki atu a kalasi, o tataʻofi mai ai e nei fanau, ka mavae atu ki tuʻa puleʻaga, o ano o tioʻi ni iki a kalasi ai. Ko na faʻi aku fakaʻamuʻamu, ta ko leia le loto oku la, ke tuku maʻu ai faʻi lenei a le faleseko la a le collège, loʻi au ka lavaki, kae koi toe atu ai a ni fetuʻu e maʻuke, ka ki leia le fakaʻamuʻamu la, ke toe fakasoko mai ni iki kalasi tauʻaluga ake, ke tupu ai se tataʻofi leia, mo lenei fanau tatou, ka masaʻu atu i le fenua lenei o tatou. E se ko tou fika kai ko ia, ka amo atu oki o fafi kai. E ake tou ano muki maʻumu, o tio fakatasi mo silia ko Polea Kai Malili, tio pena e latou lenei kakai Ono. Silia ko malo faʻi a lou maʻuli, mo lau kataki, mo lenei kau tagata. Le maʻuli faʻi, kataki foki a koutou ni fanau gaʻoi tatou, ti mo maʻu faʻi o lenei usu. Ko le kino lenei e teuteu ia nei fanau, ko le sua. Kae i lona anoʻaga, i le anoʻaga o fakamatala mei le kamataʻaga o tatou, ko le magiti lenei ko Masoala, ko le magiti la Tuiavake. Ti tonu loa i aso nei ke fakalavelave pe fia iloilo po ko le a na tupuʻaga o le motou aga o fai. Ko tupuʻaga o motou aga o fia aga o teuteu ia kina lenei, ta ko lona uiga, kapau e tou fakamaʻoki ki kamataʻaga mai o tatou ʻau ai, Tuisavaka mo Tuiasoa na mafai se tasi lakaga ke la pati ko se tautaina i lolua ona mo kolia. Ti motou aga o teuteu la kolia piki o motou magiti ai a futi. Ti feʻaki loa silia ko fai koutou lenei kina? Ko kina lenei e i kaiga. E toko ia, e lua loa e laki Sigapuaka. E soa e mo Gapuaka. Ia faiga sua e toko noa se faʻi tatou, si laku gane fakalotu fale faʻi, fakalona ele na maʻuiga. Ka ku fai lenei a kina, tupu sa pena la lomo Sigapuaka. Lia lau puru. Tini, ko le ga fenua la ia faʻaoga e. Mai. Tini supeti e muʻa e. Fago, fai pule. Sosoko na peli paki. Siliako, ko le ā lenei koga kua kaku mai tāua ki ai? Koga loa lenei kua kaku mai tatou ki ai la. Ti na ke leia nonofo leia tatou i muʻa nei, ʻuiga muʻa mo sua. Ko leia e fia manatu ke aga teuteuʻi sua. E ʻuluaki muʻa e teuteuʻi ai sua la, ka fai muʻa e ni ana sale lepetaga. Pe lenei a koga na tou tio ki ai kāiga. Sau ke. Sau mula va. Sau mula. Ia. Tuku, tuku sane meʻa. Tuku sepe. Sane meʻa. Alo, e na lau tari ane. Ka tari, ka tari. Tomo la ane a pesi. Ko la mo la ane. Ko la ko ni ane. Ko lepetaga foki, a futi. E se tanu loa ai a iʻa la nei fua ki ni aso e lua. Na teuteuʻi loa ka matuʻa la ia, se na ke ko po e fā. Se na ke fakavenaki. E aga la teuteuʻi la, po ko āfea leia e soko neʻa leia e manatu ko fai e sikinaga. Ti sapena loa ko mei tasi atu a aso. Oki atu a aso e fā, po ko po e fā. O kaku loa ki na le aso la. Ti au loa ono. Ti au loa foki ono la tai ai ki po fā. Ti au tatou loa ko ina fai a futi la e peli lona tama mei futi la. Pe na ke fai tatou e toveli. Ka agaga e kāiga pe nei kotou tio mai le aso nei. Ko futi la na tā tatou la e nofo e tasi a lanu, kua avake nei la e tasi a lanu. Io. Oki? Ei, oki. You just go put. Come on. Ia. Ia loa gasauga manogi, o lenei na sau ake tatou i pula, e se tatau loa ia mo le fai kau futi le taʻi ake tatou o tau. Ka ko tupuʻaga lena o le matou aga o fia toko sua i le aso nei, ko leia loa e piki ai mo magiti Tuiasoa, Fainuvele, o le futi la. Tagana pau na se kau a matou magiti la, kikina la, e se toko e matou, ta ko na ʻuiga, ko kina la tasi fenua. Sio ka pelima. Sosoki mai ia loa me fai mo pela. Au. Au mai. Toku mālie nei loa kina la ia ka fakalogo nei loa ki lona fakatau. Ko kina lenei kāiga, i muʻa muʻa lona fakatau ke kai, e ʻuluaki fakatau muʻa a kofu sua, o mulimuli ki ʻaliki nofo i kāiga leia ka ʻave a kina ki ai. Kapau ko ʻaliki e lua, ti ko kofu sua e lua, e fakaʻaliki. E igoa loa ia ko fakaʻaliki, e fakaʻaliki le ʻaliki. Ti ka ko ʻaliki e tasi, ti ko kofu sua faʻi tasi. Ti na ka i ai tasi faʻasiga e fai foki, e ʻave nei kofu sua e tolu pe fā, ko le ʻaliki faʻi tasi mo ni matua, e ai. Matou loa, ka tasi faʻi ko le ʻaliki, ti ko kofu sua faʻi tasi a maʻana. Ko ikai faʻi kau matua la ia, temi loa leia ka natou matou mo kumete la. A kofu sua. Te sui mai, te sui mai. Io. Ko sio, ko faʻi o lenei a kina, faʻi fakaʻaliʻaliki oki, pea nofo ai a ki leia fua gane me motokā, ka ko maʻua ai, ke oki la. Tapona. O te susu ke faʻi ʻaliʻaliki la. Mai. Tola kolu ali la. Oki. Tapona a sua. Ale, ale, toko sele, io. Mari ai. Sele. Ano la kotou. C'est bon. Amen. Io, alo, ko li lala tela he taga fai mafuike. Fai mafuike. Kaea. Ana fai olu. Ko Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Aliki, tapuaki mai simatou neʻe kakai i le aso nei, tapuaki ia latou na teuteu ia, kae tafito latou i salamo neʻe kai i le malama nei. Suafa o le Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Ko lenā laku gatoʻaga laku fakamatala o ʻuiga mo le kina lenei, kau fia fakapoipoi, fakaʻapaʻapa ki kau fai fakamatala o alo nei o ʻuiga mo le kina, e fakafenaʻaki. Ti e logo foki koutou kāiga i aso nei, e se pati foki ko kina Kolia pe ko kina Ono. E pati faʻi i siga nei fakatasi, ko kina Alifaʻa mei Moala. Ko lona ʻuiga, ko Ono mo Kolia. Tali Kolia lōlua na fai la, ti piki lua atu e fai masoa mo Futi, ko ilia mo fai mo tou aga o toko i le aso nei. Takana pau, ko i mavae kesekese, na tonu fai kai lia a malafu na toko i vasaʻali kua oki atu la, na tonu kai sa mo kō. Ka ko lea na tupuʻaga, na tanu fakaleu, ta ko lona ʻuiga ko lōlua Ono mo Kolia mei Pagani la kaku mai ki le aso nei. Ko ia kāiga i Ono nei foki, e toe fai ai foki mo lenei a le kina ko le sua. Ko ia e kau kole atu, kapau e kotou fia ʻasiʻasi, mo fia kai ki le kina kanamalie lenei, kotou alofa kakataki mai, fakakaku mai ki Ono nei, ki le fakolo Tuiasoa ti mo Fainuvele. Ko loku igoa ko Sosefo Galetauava, na tupu au mei loku tamana, ko Lafaele Tauvaka Galetauava. Ko loku tinana ko Makalita Fanene. Ti ko le motou fanauga na tino 10. Ti ko le temi leia na motou tupu ake ai, o kau tio ki neʻa e fai oku matuʻa mei loku malama ake, na fakaaloalofa ai leia lakaga. Talie ko le faiga o motou matuʻa, ke maʻua tuʻumaʻu foki se neʻa ke motou maʻuli ai. Ti na ala faʻi o le motou tamana o ano ki vao, tafito o ano muʻa ki Maʻumu o fai le ʻumu i ai, kae a matou. Ti ko le temi aia, ko le matou tinana, e ala faʻi foki a ia i lakaga fuli, o tau tio ki tai ke nofo mai se gā ika ke kina ai nā le ʻumu e fai e tamana la. Ti oki lenā la teuteuʻi leia ke motou kai la, ti toe pale lo matou tamana e Silalaʻatea o ano ki vao. Sapena mai ia neʻa o lia aso. Ka toe tio faʻi foki lo matou tinana ki tai. Ko neʻa faʻi anā na maʻuli matou i lia temi ki ai. Ti ko le temi leia, e leki ni kulo ke fai ai anā neʻa, kapau ko faiga feua ku malie, ti faigaʻi matou ke kai lenā le aso la pe tufa atu ki niʻiki a kāiga. Ti ko leia fai umu leia e fai leia e o matou tupuʻaga. E leʻese toe sala lenā neʻa i se aso. E maʻua ke fai se umu ke kai ai matou anei ko fānau la. Ko nā le maʻuli leia na matou tio ki ai e matou fai e matou mātuʻa. Na matou e se galo ia matou lenā le maʻuli fakaʻaloʻalofa la. Soko mai lenā temi leinei ku matou lalasi ai. Ti matou pale loa ki maʻuga talie e matou komunio, ti maʻua ke matou ano tau sekola o nofo maʻu i maʻuga. Ti ko le temi lenā na matou ano i leia o nofo i maʻuga la. Na igoa loa matou i lenā temi la ko matou nofo maʻu. E fano matou i le fetuʻu 80 o nofo i maʻuga. O kaku ki le fetuʻu 87. Ti ko lenā temi na matou nofo ai i maʻuga la. Ko le Aso Tapu e fai ake ai faʻi e o matou mātuʻa tausi leia o matou la. Ko fai ake na igoa i lia lakaga ko tāuga. Ki toe fafine, ti mo matou ala tagata ku si ko ia ano ki tai la. Ko kaku ki matou fetuʻu 87, ti matou fakapapau loa. O nofo loa matou la ko fakalogo faʻi ki loto o leia pe fia nofo i maʻuga, pe ʻaua ia o ʻau ki ona mātuʻa. Ti ko lenā loa le temi la, manatu ake au i leia temi na kau tupu ake o tio ki leia loku ʻalofa ki loku tamana mo loku tinana. Manatu au, oki loku temi maʻua ki maʻuga, ka kau liliu mai o ʻau ki loku tamana tokoi ki ai. Ti ko la faʻi kauga masani ala faʻi e ʻau au o tio e fai oku mātuʻa, koi fai ai faʻi lāua. O ʻau au la, ku fakaʻilo mai e lāua ke ano ki le gā neʻa, ku faigaofie taku na faʻi au la o fai anā gaʻoi la, ku leʻese koi fakaʻiloʻilo mai e lāua neʻa. Ka ko leia fua na leʻese fua loa laku nofo i masina faʻi e 5 i lenā laku ʻau la. Kau folau ai o mavae mo oku mātuʻa, o ano ki vila na ki Niumea, o maʻuli ai, toe liliu mai faʻi au la, o ʻau la faʻi Futuna nei, koi nofo faʻi oku mātuʻa la i lenā maʻuli la, ka ku i ai lona gā maʻiloga o temi lenei foʻou la. Ku faigaofie tai ku si koi fai soko ni umu, ti ku maʻua i ai neʻa kai fakalāluvale i lenā lakaga na ku tau mai ai au la, sa na ke ko le maʻuli foʻou ai na maʻuli matou o kaku mai ia ki temi nei. Ka ko leia laku tio leia ki maʻuli lenā temi na kau ʻau ai ki matou kolo nei. Ko le agaʻi fenua la ia leʻese toe mafai e gaegae ia se temi. Ti ko le agaʻi fenua la, matala malie faʻi ki tatou fulifuli. Tupu ake tatou la ko leia lakaga muʻa la. E tasitasiga temi fai ai katoaga e masalo ko fetuʻu e 5 pe 4 kau sili, ti o fai se katoaga. Ka ki temi leinei ko leia le makeke o le falā la. Uaga le falā la ia o fakatupu maʻu faʻi a katoaga ke fai tatou tali maʻua neʻa ke fai ai. Ko neʻa fuli ala e ʻau mei lotu la, a leia loa e katoaga ki ai le agaʻi fenua la. Koi nofo ai faʻi tatou i lenei temi la, ka ko leia ko le maʻuli la, ku fetogi ai, ta kapau e tou popoto faʻi fakaanoano o tou maʻuli fakafenua, ti mo le maʻuli paʻaga la, e faigaofie faʻi temi nei leia le fakasaʻele mai o tou maʻuli la. Ke tou popoto faʻi lona fakaanoano ka ko leia fua, e se tonu ke tou tiʻaki tatou a agaaga fai ala na tou tupu ake i ai e tou mātuʻa la. Tou agaʻi fenua la, ti mo le lotu la. Ta ko neʻa leia na kau tio ki ai kamataʻaga mai koi liliki, ko le lotu mo le agaʻi fenua, e ʻau lāua pe se tau mātuʻa la leia tataki fakatatau mai faʻi o tatou, o kaku mai ki lakaga nei. Ko le aso leinei, mo le ola leinei tou masau atu ai nei, e fiafia lasi loku loto. Talie e sakinake i laku tio atu. Ko le aso totonu lenei na kau tupu ai. Ti ku tautonu le aso nei mo loku aso tupu. Ko ia e kau fakafetaʻi ai ki le Aliki. Ti mo nei fānau e ʻau o toʻo nei, neʻa si ko se neʻa foki na felogoi. Ka kau tio ke faʻi ku tautonu malie, ko ia e fiafia ai loku loto. Ko le maʻuli o le fakolo lenei e matou nofo ai nei. Koi maʻuli faʻi taʻa matou pe leia le masani la. Ko aliki kapau kalaga ko se fono, Ti katoa fuli faʻi fenua nei ono fono. Ka ko agaaga fai o fono i temi nei, ku leʻese koi tatau pe muʻa. Ko temi muʻa kapau e fai ni fono i Ono nei, ti kapau e i ai ni aga veveli e fai e o latou a vosa kae pupuli latou, ti foki o latou tamana e aliki la mo kau matuʻa fakamatuʻutuʻa lenā o lenā fenua. Ki temi lenei ku matou nofo nei, e ai ku leʻese koi tatau pe muʻa la, ku gaʻegaʻe tio leia aliki la, ti sakinake fakaʻapaʻapa ʻaki ki masaua la e fai lenei lakaga. Ka ki fakalogo faʻi leia kakai ki olotou aliki, e fakalogo faʻi latou. Ko ia leia e fakaʻilo atu au ki koutou. Ko matou i Ono nei, koi malie faʻi matou nofo, e fakalogo faʻi kakai ki olotou aliki, felaʻaki mo fafine. Ti lua loa ko lenei tafito lenei motou au loa ia ki lenei tafito mago nei. Ko tafito mago lenei temi koi motou liliki ai la. E au fuli matou i le ʻoki o sekola la tana tuʻu le ulu mago i lenei o fekapu mai matou la poko i le ke au maʻu a mago e tuna i lenei o kai. Ti pale matou ki ʻaluga o ano fakasekeseke mei ʻaluga mo fai fafie mei ai. E se lave o matou matuʻa ku kelekele fuli matou i ʻaluga i fakasekeseke gane. Ti vilo matou mei ai au maʻanu ko le fuli fanipu e leʻese matou kaku fuki ai e tuʻu mei leia, e se toe masa i se aso. Tasi a koga o le fenua lenei o matou lenei o Ono nei, mei tupu ake o kaku mai ki lakaga nei, koi nofo faʻi matou i ai. Ko le masina leia ko Sunio la, e kalagaʻi loa e aliki i motou fono, ke fano le fenua Ono ano ki Loka o faʻala mo uku i ai, o ʻuiga mo le taʻu leia ko le ʻufi la. Ke puke lenā taʻu la i nā masina ko ʻAkosito la, o teuteu ki le aso 6 o Fepualio i leia fetuʻu. Ti ko neʻa ia mei muʻa, e se toe mafai ke toe sala se tagata i muʻa. Talie fai pe sona mele ku leʻese ifo i lenā le aso Malia la mo sana amoga ʻufi. Ko ia na toʻo mei muʻa lenā neʻa la. Fakamalotoloto. Ti ko temi nei, ku fai faʻi ai a ʻiki, ku i ai a ʻiki, ku leʻese koi ano. Ku se kaku ki ai, ku fai faʻi ai a ʻiki, ko nā noʻoga leia ko temi la faʻi. Pe ku gaʻegaʻe ia, pe ku se maʻua faʻi ni fasiga neʻa ke ʻave ke puke, pea. Ia, tasi a neʻa e kau fia masau atu ki ai. Ko le 1987. Na kau ʻave ai e Ono i fono fakatelituale la. Talie na kau au fua mei Niumea, ti ku tuku mai lotou fanaki, ke kau ano muʻa ki fono fakatelituale la. ʻUluaki, kau fakaʻapaʻapa atu ki tatou fulifuli na nofo i fale fono. Ko neʻa e tasi na kau loto makeke ai kau ano e kau ʻiloa ko au ko tagata valea. Ka ko leia loku tau mai kau 85 ki Futuna nei la, ti na i ai neʻa fakaaloalofa na kau tio ki ai oku mata. Koi fai faʻi neʻa fakaaloalofa lenā, ko le ala usu faʻi tinana mo tugaʻane o ano ki Tuʻakau. Ti ala tamana o ano ki Maʻumu. Ti na i ai laku fakakaukau na ake loa i loku loto, o ʻuiga loa, pe ko ʻafea loa e tonu ke fakatuʻu ai loa a ni fale mamaʻo o ʻuiga mo Futuna nei. Ko ia na kau kole ai ki le faʻoa, ke ano muʻa se tasi i Ono nei, o ano ki fale fono la o tokoi ki Setefano Takaniko, talie kau au la ko ia e fono. Ti na tuku mai faʻi lotou fanaki la, o kau ano la ka e se ko se tagata foki e poto. Ka kau fakamatala atu i lenei le aso la, ki kotou aga loʻina, ko takitaki a le ʻAtua, e leʻese loʻina e tatou. Na atu loku valea la ki loto, ko felavei ai mo tagata na tepite mai ko Kamilo, kau pipiki loa ki te ia. I leia le motou nofo fakapolitike la. Ti na fai loa ki ai lenei laku kole, kau masau atu nei, ko ia kau fakaʻapaʻapa ki tagata fuli i fono. Ko neʻa a matou fakatasi, ka ko au na ʻuluaki kole ki Kamilo, i le ma tokalua, ta ko ia na tuku mai na fanaki kau taki ia lana politika. ʻUiga mo lenā potu la. Ti ko le potu lenā, na fano ai faʻi leia alo ki Falani, o ano ʻaumai lenā, o ano ki Bruxelles, o fai lenā a dossier la, o ʻaumai a kotalati vilasi, ti na leʻese ulu foki ai i fale fono la. Na ʻaumai faʻi la fakamaʻoki e kovana, toʻo mai e leia alo e matou ʻaumai ki o matou sau, a lenei loa na fai ia a ala. Fai ai loa mo fale mamaʻo mo fale maʻanu kaku mai ia ki temi nei. Tasi a neʻa e kau fia masau atu ki ai, i temi na kau fono ai e matou, ko le temi leia e matou fono ai la, e se kau lave ki kau fono pe mafai ke tou aga o taʻofi a na neʻa la, ka ko le temi na kau tio ki ai, e au faʻi pelefe o leia temi, o kovana o leia lakaga, e au ai la e kau faʻi foki ai e fakamakeke mai leia, ke fetogi ia ʻAtosi Lao la. Ko ia leia e kau fia masau atu ai lenei le aso la, ti kaku faʻi ko ona fetuʻu e lua pe tolu, ti ko lona, ko matou fono fakaʻoki i fale fono, e loʻina fuli faʻi tagata na fono, e kole mai a ia, kotou taʻofi ke maʻu le kotou agaʻi fenua. Taʻofi ke maʻu a neʻa kotou pule ki ai. Fano i Falani. Ti e au foki e le na au la, o au ki Sau la, o masau feneki faʻi ki Sau la. Kotou tokaga ki le agaʻi fenua kotou taʻofi ke maʻu, a nei faʻi a neʻa e tou masau ki ai temi. Ko ia leia e kau fia fakaʻilo atu ki tatou fuli. Ko le kele lenei o tatou la, ko le kele o tatou e pule faʻi tatou ki ai o tou aliki ti mo tatou. E se tonu loa ke au loa a tea o puleʻi tatou o aga pe temi nei. Usakinaki kua au faʻi leia tea ku fia pule ia ki kele o tatou. Leʻai. Ti mo mulimuli tatou ki neʻa na tuʻu i le Esitatia leia o tatou la. Ko le kele mo koloa e naʻa i tai koi pule faʻi a aliki. Ti kau fakafetaʻi kia koutou kau aliki ala e tau masau tuʻumaʻu. Ko kele e pule faʻi matou i lenei o kaku ki gatoʻaga o le koiga mo Fiti mo la tuga neʻa e se pule mai ia ʻaniʻiki ki ai. Kau kole atu ki tou aliki Sau, e se kau kapa ki Uvea. Tuiagaifo mo ko Sigave mo Alo, kotou alofa mo kau aliki o taʻofi ke maʻu a nei a neʻa la tou faiga ki ai le manatuʻi e tou fanau makupuna. Na au o fetagisi i se lakaga ka pupuli tatou ku sala a tou gaʻoi. Ko au ko loku igoa ko Paulina Mackenzie. Na tupu au mei oku matuʻa ko Petelo mo Ana Malia. Ko loku fetuʻu kau 55 lenei, na kau tupu i le 1962. O kau au ai o maʻuli i Ono nei, o ma felaveʻi ai mo Sosefo Lavatoga, ti ko la ma fanau ko le tino 10. Tokaono fafine, ka tokafa tagata. Ti ko ma makopuna ko tino 13. Ti lenei lakaga tou ma fefelogoi ai la, ku ma nofo maʻuli tokalua faʻi mo ma ga mokopuna. Ku maʻuli fuli o ma fanau i Kaletonia, gato faʻi ko ma fanau fafine tokatasi maʻuli i Falani. Mei lenei koga ki Falafi la, maʻua a maʻuli mei lenei ko Falafi la, tai le au leia a le malama e fai artisanat, o fai mai ko mate ki Laulafi, ti kau aga faʻi gaʻoi. O tuli e au lena laku gaʻoiʻaga la i le aso e mafai kau aga maʻua, o sa kau 5000 e maʻua i le aso. Gaʻoiʻaga lenei ko le lafi la, temi ʻafea la ko na masina to ko ʻAkusito. E aga faʻi pe temi puke o ʻufi. Ti kita nofo lena i fetuʻu katoa. O toe kaku faʻi kita ki lena masina ko ʻAkusito la, ti toe tuʻuti ai. Ina fuafua atu tatou, ko fetuʻu katoa. Ti mafai tuʻuti o la kita lafi. Kua nofo loa tatou i ʻaluga faʻi i Ono. Ko faiga saga loa lenei e ala faʻi au i aso fuli o pale mai o au ki ai o paki maga laku ga lafi. E tio kita ki le lafi la, ki lona taʻulu la. Ki Falafi loa leia ku tio kita kua maʻamaʻa lona taʻulu la. Teʻeki ona lau la ko Falafi loa ai leia ku ʻaoga ke tuʻuti la. Lenei loa lakaga la ka kagegeti loa e au. E ʻoki loa fā la feituʻu ti mai la, ti au loa tatou loa o foki loa. O saʻuli le kili veli i tafa la, kae ake loa kili malie leia, kanofi malie leia o fā lafi i loto. Kamata loa tatou i fai o le tutu la, e fakapamu. E fakapamu o fā lafi. Ti ke fakapamu malie leia foki. I lena ʻaeni taʻu soko totoʻo fenei ke ila e tonu ai e kua ke ta sa lafi maʻuke tio feʻauga la la ki ta lau tutu. Ka maʻuke a lafi la, e tuʻuti mai e kita la e o ʻaumai la, ko la kita leia foke ai, foke ai. Ti ʻoki, ti ʻave kita fakalaʻalaʻa ke malolo. Ti ʻaumai loa e kita fakatautau, o na ʻalo ai ia, ko le vaega, i vaega e tolu. Ko le vaega o le loloa ʻoki, mo le vaega o le olo atu, mo le vaega loa lenei o le totoʻe la. Ti lena loa lona na ala, ko la kita tutu loloa, ko la kita aga leia fakatautau la, ko ona fā lafi e kauaga, e sa lafi e iva. Sakinake i lona fakasoa atu la loa, ko fā lafi e kauaga 18 i le tutu loloa. Ka i le tutu totoʻe, ke maʻuke ai na kita gā sa lafi fakafelaki, tio feʻauga la kita fui tutu fakafelaki, fui tutu totoʻe. Malie. Kua ʻoki loa i le tutu, ti ko lenei loa le sa lafi e igoa ko le sa lafi loloa. E fakapā ti ʻoki ti sasa loa ai o liliu o laulasi fakafeneʻeki. E aga loa kita sokosoko ki fā manioka, sokosoko loa kita la, pe ʻave kita ia la ki le lau lalo, pe ʻave kita ki le lau ʻaluga. Tenei a le sa lafi la, toe aga kita o ʻono ake faʻi sona lau i neʻa e tatau mo ia, o toe fakapipiki atu ki ai. O fakafelaʻaki. E igoa loa ai, ko igoa loa ai ko le lau tutu lenei e tasi, e aga loa tatou o piliti loa ki fā manioka. E ʻaumai le fā manioka o saka, fakapipiki ai loa a lau tutu la. Ko lenei loa na takai atu la, ko igoa ia, ka takai loa kita la, sakinake loa ko sopena kita ki sa kita koka. Allez, Thérèse, vite, vite. E kesekese a sasa o le lau lafi, kese sasa o le lau tutu koka. I na fai leia e matou la. Ko le ala na kesekese? E i ai lona kesekese la, ta ko le lau tutu la ia, koka la ia, ko fā lafi faʻi e lua e fakapiki kita i temi tasi. Ka i le lau lafi ko fā lafi e valu temi tasi. E aga kita fakapiki tio igoa ko lau lafi. A lau lafi loa leia e fai pote sec e la. Ka i teia nei, ko kita faʻi gā fā lafi e lua. E aga kita faʻi temi tasi, O fanofano ai kita kapau ko neʻa totoʻi, ti fanofano ai ia kita la. E sokoʻi mai faʻi kita ko ikiga fā neʻa e lua. Ta ke mātotolu foki. E aga kita o sasala, ti ano kita o masoa o lelena ki le lauʻiaofi, ti o ʻave la kia latou ala e gaʻoi ia a poto sekie mo le lau lafi la. O aga latou o saveleʻi, toe aga latou o faʻi ki le aofi la, o saveleʻi, ti toe aga foki latou o toe folafolasi, ti o igoa la ko le lau lafi, o tosi e latou, pe ko le lau lafi, pe ko le seki, pe ko le passport. Ko le gaʻoiʻaga nei, e se ko se gaʻoiʻaga e faigaofie. Gaʻoiʻaga fuli e kita aga fakasoko, e mamae faʻi. Ola kita e kamata muʻa kita, e ano muʻa kita o afa sa kita gā afu. Ti faʻala e lo kita matuʻa sa kita mouku, ti oki ti ano loa kita o tō. Lenā lo temi la, ko lona tausi o le vao muʻa e ano kita o ʻautalu muʻa. Ti ano kita ku mailoga ku sosomo ake ku malili, ti vavae. Oki lona vavae, tausi loa kita pakimaga. Ola kita lenā pakimaga, ke tokaga foki kita tausi gā maga la ia, ta ke maʻuli malie foki fā lafi la ia. O fano ai o kaku mo lona temi tuʻuti, tuʻuti mai e kita, ti ʻau loa kita tonotona ki tutuʻa la gaʻoi. I lenā lo lakaga la ko lakaga faigataʻa ai muʻa ai. Ta ko se gaʻoi lenei, ko se gaʻoi faigataʻa. Kae i le maʻuli lenei e ma nofo ai la, e se kau fai muʻa ai kau mavae i lenei fenua Futuna la, o mavae atu ki tuʻa puleʻaga. Ko lona anoʻaga leia, ko koga na mei tai, fenua mei tai la, e malie faʻi ki le maʻuli o i ai o fenua ko e makeke. Ka kia matou anei ko Gagaʻe la, tau tuku mai le vila o Fetuʻu, ke maʻuli faʻi o tatou la i Futuna nei. Gaʻoi faʻi anei tou gaʻoiʻaga fakakelekele la, maʻua ai faʻi maʻuli la ia, e maʻuli fimalie ake faʻi maʻuli la ia i Futuna nei. Ta i lenei, e se kita moe, ti kita ina, kita mavae mei gā neʻa nofo. E kita moe fimalie, moe i le kele. Maʻua faʻi maʻuli, ʻasi fuli e kita ala ake i le usu, e maʻua faʻi kita maʻuli la. Kau fakaʻapaʻapa ki le mamalu o puleʻaga sau e tolu, Futuna mo ʻUvea. Kae kau fia aga muʻa o fakamatala le isitolia o tagata ko Musumusu, ko tagata Ono, ko tagata Asoa, ko fanau Tuisoa. Ko Musumusu, ko tagata toʻa. I le mate o Niuliki, na fakakaukau loa le sau o Sigave ko Samu ke sopo ia ki ʻUvea o ano ki Sione la. Ke sopo mai lāua mo Sione ki Futuna nei, ke fakamafuli Futuna nei, ke sau tasi ki ʻUvea ki Sione. Fakasā mai loa Futuna nei ki Kaualiki, ko Futuna nei ka fakatafuli ke sau tasi ki ʻUvea ki Sione. Fakamaʻoki fuli Kaualiki o ʻAlo nei. Sopo mai loa Sione mo Samu mei ʻUvea i le vaka. E ʻau Sione mo lana kau folau, e ʻau latou mo fana. Ko le fakatasi la na fai, fikavi ki kāiga igoa ko Kaiaʻele. Nofo loa la a Musumusu i Asoa nei, ti fakakaukau loa ko ia la ke ano ki fakatasi. Manatu Musumusu ka i ai tagata i Tufuone. Ko lona igoa ko Matala. E tio Matala ia ki le matuʻa kua fuli fenua ka ko tokatasi ko e puli ki se sa ake ko Musumusu. Ka kua tu loa Musumusu la ti foki loa Matala. O ano i muli ala Musumusu. Ko na la, ala na tu la ti fakamālō loa Matala ki Musumusu. Ti pati loa funeki loa Matala ki Musumusu. Alo Musumusu, ku maʻua sau logo ki lenei a fakatasi ka fai la? Ti segu mai Musumusu. Sa saʻele atu lāua la ti mafuli loa Musumusu o falaki mai. Alo. E loʻina ko ia koe ki se mafo o ku kafo mei vai. Ka toe fakaui mai ko lenā neʻa. E ke matufa ia kava i lenei fakatasi ka fai la? Tali loa a Matala. Musumusu, e ko matufa ia. Pati loa Musumusu ki te ia. Matala, tu mai. E natu loa tāua nei. Ko lakaga loa leia e tufa i kava la. Ti ke aga loa kalagaʻi kava la. Toʻo ko loku igoa, a lenei loku igoa la. Tuku mai e tai nei ma maʻu sio. Ti ko lakaga leia e fakatoʻo mai laku ipu ke kau aga o inu la. E fai sau gā matule ki muli. Mea ko le lakaga ia leia e fakalogo ai au. Kapau e tonu kau mate ti mate fakatasi maua mo Sione. I lenā le lakaga la. Talie kua au ʻUvea mo Fufana. Fano lāua. Na tuʻu loa lāua o kau ki fakatasi la, ti pati feneki loa musumusu ki matala. Ti tio saʻele muʻa koe i lenei pe maʻua koe se tagata e tonu ke toʻo ia a le ipu. Pati loa a matala. Ko lenei gaʻalo a leia e tau ano o suma vai la, tanu a vai la. Ko le gaʻalo sesegi ia, ko tagata fikavi. Ko le alo la mei Pouma, ko Lino Fetaʻu. Pati loa a musumusu. Ka muʻi muʻa koe ke au ki te au la. Au loa ia la ti pati feneki loa musumusu ki te ia. Lino, e ke ma toʻo ia le ipu? Io mai loa Lino. Pati loa musumusu. Tio mai. Ko lakaga fai leia e fua e fau, e fua e fau. Ti mafiti mai ia koe o toʻo le ipu. Alo, ke tokaga ai o gaʻoi fakamalilie. Na muʻa mai se tagata o toʻo le ipu. Fano loa lāua. Ko na fai na tuku toka malie fakatasi la. Fai kava. Ko kava ia, ko kava fakanofo ia o Sione. Sau tasi loa tatou fakamaʻoki ai le Futuna nei, ko sau e tasi o Futuna mo ʻUvea ko Sione. Ko lenā faifai a lakaga leia e fai a le kava la. Fakataputapu fai leia kava o kila ti ko leia fai fuli o fau la, mafiti mai a Lino ia tuʻa fale toʻo le ipu. Kalaga atu matala ia tai. Tuku mai ai ia tai nei ma maʻosio. Fu maʻosio ia ti ʻaumai fai kava la ia o inu ia. Ko lakaga leia e inu ai ia la. Pakako fuli Fufana leia na ʻamu Sione mei ʻUvea. Siki lima Sione ia o kalo ki latou, ke tuku fana ki lalo. Kae ʻoki kava e fai, ʻoki a maʻosio le inu, inu a Sione, inu Samu, pati feneki loa Sione. Maʻosio, malo la kataki. Kau aga loa iloʻina i ʻUvea, e ia e tagata kua tupu i Futuna nei. Ko sopo leia na fai mai au mei ʻUvea la. Ko leia sopo ke lenei taina fakaʻui ke au maua ke fakatafuli Futuna nei ki sau tasi ki ʻUvea ki te au. Taga ko neʻa e fakaʻui ake lenei taina ko neʻa noa. ʻOki ai loa mo fakamatala o maʻuiga o le isitolia o tagata ko Musumusu, ko tagata ʻAsoa, ko tagata toʻa. Ko toʻa fakamuli ia o alo nei, o kaku mai ai tatou ki lakaga nei. Ui fakamalo o ka fai e kia Patele o Mote. Ui ke tali ko la matou kole e a Tuiʻasoa mo Fainuvele. Ui ua kakulo matou mo lega ʻulufaga o lo tatou palokia. Oi au fiafia ko matou loto la kia saga totoga kino la. Ei e au la ko lua popoto la ti ave o toi Kalemelo la. Ui loto makino saga tola sila ko le pulu noa mei Sesele. Oi na gogolo ki ai le kakai la nei nei kua tagi le ola se. Ui te o tola le tinana o Tomala na vesi a ki lona mano e ia. Oi au amusia koe na ke fola au o feiloga ki mo le Tuʻi Tapo. Ei e ti ke momoli lau tosi tapu ke sua i le Vikaliato. Ui e sakina na motou logo la na nofo a Toma i Loleto. Oi ulu loa ki le seminale ola o aga malo mo fakalogo. Oi ti vikiviki mo fiafia la ki a Sagata Telesia la. E nei la ku mailoga la kua tosi i le fana fenua la. Oi sopo le laʻā, ti sopo malama, tou fiafia mo tou lakalaka. Oi ua taku loma, tou alofa la ki Futuna le fenua mativa. Oi leʻai se maʻua se neʻa la ke talia ai le moliga. Oi au au mai a logo e le meli la kua kaku ki loto i Palesi la. E fakailo mai lona totogi la, to i le 20 pauni la. Moumou le faiva kau agaaga noa. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. Moumou le faiva kau agaaga noa. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. Talitali mai la, talitali mai la. Talitali malie ko ai ko ia koe. Talitali mai la, talitali mai la. Talitali malie ko ai ko ia koe. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. Talitali malie ko ai ko ia koe. Talitali malie ko ai ko ia koe. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. E se kau lave ko neʻa e ʻaoga. Kāiga, kua ʻoki atu loa malili o Talatuku o le fakolo lenei o Ono. Fakamālō lasi kia Fainuvele mo Tuiasoa, ti mo le kakai kātoa o le ganeʻa nei. Kae fakamanuʻia faʻi kia koutou a le soko atu, koi tou toe fakatasi vave mai i se tasi mai Talatuku o se tasi fakolo o Futuna nei.